tuak ve ni. Nu bang kingaihna taksin thu hi hen, hem lam tong luang lo, sian tawh tong ciamsa. Sian mang gawmsate, khualimgi bang khen kei hen. Sihna khen lo buang, kuamah in khen kei hen. Sian tawh tong ciamsa, mi gelho lungtuak, mu bang kingaihna, mu bang kho den hen. Sesung nei thei lo, saumang nun nuam ding, siansin thu tawh mah ciang suan khawm hen. Khan kum khua sawtin lo bang kitul ding, sian min tawh tong ciang lung a ngil lo aw. Sian mang gawmsate, khualimgi bang khen kei hen. Sihna khen lo buang, kuamah in khen kei hen. Sian tawh tong ciamsa, ni gelho lungtuak, mu bang kingaihna, phu bang kho den hen. Sin lei nun tomkal, tang bang dam sungin, sianin banzal ziat suan hong len hen. Vun deihzat tam tawi, saumang nun nuam ding, sianin hong siam in, lum bang hong sung hen. Sian mang gawmsate, khualimgi bang khen kei hen. Sihna khen lo buang, kuamah in khen kei hen. Sian tawh tong ciamsa, ni gelho lungtuak, mu bang kingaihna, phu bang kho den hen. A pa omna teng kipan lo ding. Topa in hong pha pia in ah, kong kha suah theihna dingin ah, tuni in ah, i ngah theihna tawh kituin ah, Tal Solomon le Lia Cing Ai Nem te kong kha suahna, tuni Topa in hih Saint Lucia Zomi Innkuan sungah hun pha hong zang khawmsak ahih manin ah, tua hun hong pia i biak Pasian le kong kha suak i sanggamte Topa in thupha pia ngiat ta hen. A masa in ah i hun ngiatnate hong pulak masa ning in ah, kipatna in ah la omna om lai cih i vekpi in ah dingto in ah sakhawm ding hang a, tua i man ciangin ah, tua i sak sungin ah monu le mopate siapa tawh hong kiton phei hi teng ah pan hong la ding a, tua zawh ciangin ah monu mopa tungah ki-apna hi ding hi. Thumna, Hun ah Lai Siangtho simna le thungetna nei ding hi hang a, lina inntek pan le mo lam pan ahi zongin ah, sanggamte tung pan ahi zongin ah thupulak ding om le thupulakna sam ding hang a, ngana pahtawina la, cina la a omte a banin ah a malin kisam to ding a, gukna, siapa in kum khat i suahna tawh kisai i hun khempeuh hong zomsuk ding a, sagihna thudotnate, kiciamnate hi ding a, giatna letmat thukna, kuana thungetsanna le thupha piakna siapa in hong nei in, 10na pawlpi sung pan lungdam kohna ahi zongin ah, pulak ding, tua hun khat hi ding a, 11na tawpna la innkuan kik leng cih sa in, tua khit ciangin ah 11na nek le dawn a ding, phatna tawh i hunte gialbawl ding hi hang. Tu-in ah i din lamin ah phatna la omna om lai cih makaite a sa dih, hong kingil pak un la, tua i sak sungin ah siapa le monute in ah pan hong la kei phot ding hi. I vekin ah ei mipite hong ding ding hang a, lamkaite. Tu-in ah mo-aukna kisak ding hi hang. Tuni a kipan in ah ka nau Lian Cing Ngaih Nem pen Tang Kal Solomon tungah ka nu ka pa tang in ah hong ngak hi. Dal ka nau Lian Cing Ngaih Nem. Tang na puma. Lai Siangtho simna, Mate a lian 19, a neu 6. Tua ahih ciangin amaute in nih hi lo, nih hi lo, khat bek ahi uh hi. Tua ahih ciangin Pasian in a ngawmkhawmsate mite in kikhensak kei uh hen, a ci hi. Topa kammal i nupate tungah kipia ta hen. Amen. Halleluiah, halleluiah, vanglian Pasian. Leitungah nangmah ngel kolhsa Adam le Eva pan pumkhat suak dingin nu khat le pa khat na ngelna a omnate tuni ciang dongin kizom paisuakin, nangmah ngelna ahi Tang Solomon le Lia Cing Ngaih Nemte tuni-in ah a pumkhat suah nadingin nangmah ngelna nuai-ah, o Sentosa Zomi Innkuan tawh u le naute ahi zong, sia le upate mimal khat ciat tawh pumkhat suahna kipsak nadingin ah ka kipatna uh a lai a tawp dong nangmah Kha Siangtho lamlahna le nangmah minthanna tawh a kip nupa siangtho a suah theih nading ka hun ka vaite uh na khut siangtho ah Jesu min tawh a thangkawng a pute pia Pasian aw. Amen. Vekpi na tuni. Tua le inntek lam pana thupulakna a sam pah ni. Halleluiah. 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 Amen. An na le pa tawina te tang ta hen. Amen. Sibang na hun manpha hong pia le Pasian minthanna le pa tawina te tang masa ta hen. Amen. Tuni ke lai na sa tu sa, Zomi Tuiphum Pawl tu innkuan sungah Pasian in hun hoih pen ko a dingin hong gelsak ahih manin Topa minthanna le pa tawina te tang masa ta hen. Amen. Hih tak ciangin a hih san takah, Sentosa Zomi innkuante sungah, siamahte a kipan upa makaite le khangnote tungah lungdam thu ko masa in Topa minthanna le pa tawina te tang ta hen. Amen. Hih hun sungah Kha Siangtho in i nuntaknate thupha pia in, hih san takah hun hoih hun manpha mi tampi takte thonginn sungah, zato sungah, haksatna tampi takte sungah om mah ta se leh, Pasian in tuni-in kote a dingin hun manpha pen hong pia ahih manin nakpi takin Topa tungah lungdam thu ko ing. Hih lai munah pawlpi a ken upa a kipan sia siamahte tungah nakpi takin ka lungdam a, hih ci bangin ah ko bangmah thei lo le bangmah nei lo kawmkal ah hih ci bangin u le nau, sanggam u le naute bek hi loin pawlpi mahmah in zong hih san kal ah hunte nong piak manin ah nakpi takin lungdam thu ko ing. Hih Pasian in minthanna le pahtawinate tang masa ta hen. Ka lungdam mahmah ing. Hih ci bangin ah ko bangmah thei lo le ka hihna bangmah het lo ding. Hih ci bangin u le nau le beh le phung, lawm le gualte nong uap ka tua ciangin nakpi takin ka lungdam a, ka nuntakna sung uah Pasian hehpihna sang ka hih manun i Topa min, ka min Topa minthanna le pahtawinate tang ta hen. Amen. In ken bel tam ngen ken in, khat in tam bek tam ngen le i gilvah lo thei ni ahih manin ah, ka gam uh itna tawh, pawlkhat thu pawlkhat hong gen lai ding ah, ka gam uh hun tawm khat muan ding ei, Topa in thupha piaksak ta hen aw. Amen. Halleluiah. Amen. Mopi in ah kaptel in mopi in ah hih lai-ah semthulsa Zomi Innkuante lakah mopi theihna hun nuam khat ngahsak i Topa in minthanna ngah ta hen. Amen. Sia, siamahte hi ta leh, upate, khangnote, music makaite hi ta leh, mipi khempeuhte leh khuakim khuapam, khuapi tuipi hong pai mi khempeuhte tungah lungdam hong ko, Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. Ken tawm kong gen nop pakin ah, den in ah chairman pan bang gen hiam cih leh, Mate 19:6 sungah amaute nih hi lo in khat ci. Leitung mihingte in khat le khat a kigawm ciangin ah nih kici hi. A hiang Pasian khat le khat a gawmte khat ci hi. Mihingte in nih ci a, a hiang Pasian khat ci. Pum khat ahih manin ah hih pum khat hong suaksak i Pa Pasian minthanna ngah hen la, i vai khempeuh Topa in thupha hong pia ta hen. Amen. Jeremiah 29 tang 6na, mo pi un la mo kha un ci ahih man, mo hong pisak a, mo hong khasak i Topa Pasian minthanna ngah ta hen. Amen. Paunak sungah bang gen leuleu hiam cih leh, Paunak a lian 5 neu 17 ah, amaute gel nupa ahih man mi tawh neih khop ding hi lo ci. Mi tawh neih khop ding ci lo ahih man, amau gel khat ci ahih manin ah i Topa Pasian minthanna ngah ta hen. Tuni in ah amau nupa sungah Topa in hih bangin ah itna, neihna tawh pumkhat suahna sungah hih bangah hun nuam khat ngahsak i Topa Pasian minthanna ngah hen la, hih i tenna sungah, mailam i nuntakna sungah khang tawntung a dingin ah thupha a suah theih nading Topa in thupha hong pia ta hen. Amau hiah Monte, Solomonte, amau unau giat a phakna lakah, giat a phakna lak pasal guk le numei nih hi. Hiah Solomon pen a u lam panin ah, pasal a ngana hi a, a nuai-ah khat om lai hi. Pasian in ah thupha hong pia in ah, amau unau Topa in thupha hong pia in, a sanggamte numei nih in ah, pasal nei khit uh a, a ute nih in zong zi nei in ta zong nei tuak hi. Tun ama tungah khat le ama nuai-ah khat, pasal khat le a tungah khat, a nuai-ah khat om lai-ah, tute zong Topa in amau a ding a hoih penpen gelsak nading ah Topa in thupha hong pia ta hen. Hih bangah kitenna sungah hong uap pawlpi siapa kipan upate, veng le pamte ahi zongin ah, mipite tungah, khuapi tuipite tungah lungdam kong ko, Topa in thupha hong pia hen. Hun man tak ciangin ah, nek ding, a theih ban vai kihawm ahih manin an kam khat tek ne lo in ah ciah lo a, nuam taka i nek hithiat theih nading ah, hun nuam taka ngah theih nading ah i Topa Pasian in thupha hong pia ta hen. Ka lung uh dam hih bangah pawlpi in ah, biakinnte nuam taka hong zangsak a, sepvante nuam taka hong zangsak in ah, innsung, biakinn sung nuam taka zangsak bek tham lo in ah, siapate, upate, mipite in ah na hun uh hong hawm in ah, hong khen in ah, hih bangah hun nong uapna uh hangin ah ka lung uh dam hi ci lungdam hong ko hi. I Topa Pasian minthanna ngah ta hen. Amen. Tuni in ah hih bangah Pasian in ah hun hoih hun pha hong pia in ah, nop taka mate, hun ah pumkhat suahna mopawite zang thei dingin ah hun hoih hun pha pia bia Pasian tungah lungdam thu kong masa ing. Amen. Tua khit ciangin ah hih lai hun ah kei ding thei ding a mate, Dal Solomon le a nenem zong na kimu khelkhel ahih manin ah, tuni in ken hih bang note mai-ah thugen kuan ngah ka hih manin ah, tua zong amau tungah lungdam thu kong masa ing. Tua khit ciang i hun hong suan ahih manin ah, den zong lampi ah lawmte sik tai ve, mopawi zong kibawl nai lo, nenem pi zen ei ciang nong pai tung ma, ken a omna uh gamla lua ci. Sik sik khin ta ahih manin ah, hun sawt hong zang kei ning. In ah, nenem in ah hong hopih in ah, nu Hau aw, pasal ka nei hi ci. Nu e, nang lawm ngaih nei maw, bang hun a nei zenzen, lawm ngaih nei hun ding a nang hun nei maw, na zon na ding ka ci leh, a nuihza in ah, phone pan khawng lo ding hang ci e. Phone cih khawng, Facebook cih khawng, Viber cih khawng a zang siamte bel kidan hi ziau hi ve. Eite dandan a zang siam nai lo hi ve. In ah, tua hong cih ciang kuate hiam ka cih ciangin ah khuapihte mah hi hong ci in ah. Tua leh a min bang ahia ka cih leh Dal Solomon hong ci hi. Aw, Solomon i cih pen Lai Siangtho zong mihai hi het lo a, leitung a pil pen hi a, hihte zong pen mihai hi het lo rere cih pen ka lungsim ah om pai ve. Tua leh hun hong paipai ci ni maw? Tua leh hong hopih leuleu in, Nu Hau, senpi nai lo in ah, ka pa ding hong pai ding ci. Aw, hoih hi lo maw, tua leh. Ci tua leh kei zong lungdam mahmah e. Hi na, aw, Solomon te hi ci dan ahi ve maw ci. Ka et suksuk ciang bang ngaihsun ka hiam cih leh, Malaysia ah gam thumna ut in mate i nuntakna haksatna tawh i pai khawm ngeingai a, tua lai mun ah zong kipi kiteng mate, Pasian Abraham tungah pung in a cih mah bangin maw taw, eite zong a pung dinga Zomite Pasian in thupha pia, kipi kiteng in om hi hang. Pawlkhatte nu le pa tawh Malaysia om in, pawlkhatte nu le pa pa lo in ah kipi kiteng hang. A hiang tuni in hih lai mun ah Dal le Nenem hampha ka sa hi. Bang hang hiam cih leh Kawlgam pek panin pa hong pai hih lai mun ah bang ciang mihing pen i suahkhiat a kipan i hun thum hun, thupi thum mate, ni thum, thupi thum i nei hi ci. Khat pen i suah ni a, khat pen i pasal neih ni, i zi neih ni hi. Tua ni in ah hih lai mun ah Pa Lian zong Kawlgam pek panin hong pai in ah hih lai mun ah amau gel i Zo, i lawm Mizote kampau kawm pak leng tawi, tawi, tawi awm, tawi awm ci in ah, pahtawi i ci dia i pau in, in ah hampha sa ing. Tua in ah, hih lai Malaysia le Kawlgam pen i kipai nading zong sum pek khat pek ni veina hi lo a maw. Tampi veina panin ah hih lai mun ah pate bang hong pai thei manin ah Pa Lian mahmah i ci. Hih lai mun ah tuni a kum khat a suak thak kigen zong hampha sa ing. Tua khit ciangin ah kong paipai uh a gamla sa mahmah in ah, inn kong tun uh ciangin ah ka tawl uh dam mahmah ve. Vaimim cim tawh, aksa tawh, manta san meh tawh, bang a le, samphok tawh maw, a lim takin ah, an inntekte nung hak in ah, tua lungin ah ka tawl uh dam in ah nuamsa mahmah hi ung. Hih bangte ka ngaihsut ciangin ah Solomon te kitaksa mahmah ing. Hong hopih dante uh, hong zindo dante uh pen nuam mahmah in ah ka gen nading uh zong om vet lo in ah ka lung uh kim mahmah in ah tawl mahmah hi ung. A hiangin den a Nenem tung sip, sorry, ka tawl uh dam mahmah hi. Tua den a Nenem tung a sim ka cih bel in, ciang mi na tua cih kha kina, ken zong tua i nuih pang na dia kong cih bat kha hi. Lungdam mahmah hi. Tun tua pen kei personal a ci mi na, ya Nenem te gen ding a, ka pu ahi a masa pen in mate, ko pen Pu Tun Zam le Pi Vial Khua Awi Phiamphu sung pan a piang hi a hi na. Pu Tun Zam le Pi Vial Khua Awi hi ta masa pen te ahi. A tapa lak a upa pen maw, a tom in hong gen suk ziau ni na, ka pu ahi Pa Hung Khan Siang. Tua i inn tu hi Nenem pen maw. Pu Hung Khan Siang pen 2013 January kha ni 2 ni na aman hong nusia in ah, ahi zongin a zi ahi Pi Zuan Za Cing ka pi uh maw, Zuan Za Cing in ah hong dampih lai hi. Tua lai a Pu Vung Khan Siang le Pi Zuan Za Cing te i piak, Pasian piak tanote sagih pha a, tua lakah vekin hong sim kei ni na, tuni a Nenem pa pen a u pa, a u pen pen hi. Nenem pa pen a min Pa Zam Sian Thang hi a, Pa Zam, a nu min pen Thang Lian Tawi hi na, amau bel pen 1984 June kha in ah amau kong khat hong suak hi. Tua le mana amau tegel Pasian thupha pia in ah, ta sagih hong nei in ah, amah hong sim ding amau. Cing Nuam Zo, hong masa pen Cing Nuam Zo hi na, pasal nei khin hi. A nihna Cing Lang Man hi na, tua in zong pasal nei khin. A thumna Sian Cin Pau den a a u maw. Pau Hoih, ama min pen Pau Hoih hi na, Pau Hoih khit ciang in ah, dia Cing Ngaih Nem. Nenem tua khit ciang a ngana ah Tang Pau Suan Piang, a gukna ah dia Lian Nem Kim, a sagihna Zam Deih Lun, ci bang hi na, in tapa nih le tanu nga a nei suak hi na, a tapa zong muanhuai peuhmah in ah, gol cincin in ko zong ka ciah lam uh ciang dam in ah ka tuak phial zong muan lau lo in amah pen zong ka muan pian zong hat cincin in ah, ko teng lakah zong a lian pen hi. In tate hi na, Nenem te in, aw, tua khit ciang ka gen mangngilh khat pak ah, Nenem nu pen koi pan a hiam cih leh, Pu Am Kho Pau le Pi Ngak Do Cing te ta hi in ah, Pu Am Kho Pau pen Tui tawh Malneu te hi in ah, amau pen ta guk nei in ah, Nenem nu pen a thumna, a u pen thumna hi in ah, tua ciang gen suk gel hua ning in ah, in ah ka lung uh dam ei, tua numei mah khan tua teng hi ci. Kung khat suahna ding gen ciang a, lungdam kihna lahna ci-in ah, kong mu bang maw, ci ta tung hi ci, ci gen na sangsak le cin ci. Lungdam peuhmah ei, a tanu Nenem lam pia lailai, letsong lam kipia lailai ahih manin ah, a lam a gualte tungah i ta leh Topa'n thupha pia ta hen aw. Tuni nai teng i zat hi na, Pa Zam Sin Thang tanu Lian Nem le Pa Cin Za Lian tapa Dal Solomon te kung khat suahna, kung khat hong suaksak dingin ah, Kosem Tusa Zomi Innkuan i Chief Pastor pa Sia Suan Sian Pau, Ngaitui pan hi ci tua zong kong sang nuam hi. Tu-in ah Kosem Tusa Zomi Innkuan ah bang in ah, kung khat suahna i neihna sung pan ah i vekpi in ah pulak khawm ngiat ding hi hang cih tua khat leh hang in ah, a kituak thei pen le amah a vang lo ding in ah, i sim khawm tek ni maw, a kibang takin ah lungkim takin maw. Khat, nih, thum. Tang Dal Solomon le Lia Cing Ngaih Nem kung khat suahna. Mate a lian 19, a neu 6. Amaute nih hi lo khat. December ni 8, 2014, Sentosa Zomi Innkuan. Hi min tawh i pulakna bangin ah kung khat suahna a kim ngiat nupa hi dingin Topa'n thupha piaksak ta hen. Tu-in ah pahtawina lam sang ning in ah, pahtawina la sanggamte pan maw? Tua sa pan ni. Pasian in hon deih zatam tawi ding in ah, a kamciamna a om bangin ah, hon deih zatam tawi pumkhat suahna hong hisak ngiat ta hen. Amen. Tuna i hun tuamtuam zalzal ni in ah, honpi lam, siapa in kisam teng hong hi hen la. Tua khit ciangin ah checkpoint-ah om in ah tua tawh zong dong ni. Thu bang hiam? Sensa Zomi Innkuan khangnote tung pan pahtawina thiam aw, church choir sam masa i ni le. Mi tampi takte sung pan, Pasian nasem tampi takte sung pan, kei bang lel a dingin ah Topa'n hun hong gelsak ahih manin, a gel dingah a zat a tate le a vaihawm a kuamah khut tungah nakpi takin ah lungdam hi ci-in ah lungdamna kammal hong pulak masa nuam hi. Topa'n ah na tup na ngimna le na gelna khempeuh uh sangin a kicing zaw in lawhcinna le matutna pia ciat ta hen. Hebru sungah mi khempeuh in kitenna thupi sim hen cih na gen a, bang hangah kitenna hih zah ciangin a Lai Siangtho sungah thupi sim hen cih gen mawk a hiam ci-in ka lungngaih ciangin, kitenna i cih pen mihingte i bawlna hi peuhmah lo in ah, Pasian in kitenna pumkhat suahna a na neihsak ngiat innkuan a kici pen Pasian pan a kilam ngiat a na hih manin kitenna na na thupi sim un ci-in ah Hebru sungah a na piakna hi cih ka muh ciangin ah miten tha ka ngah a. Tuni in ah la thalak khop nadingin ah i thubulphuhna mah ahi Mate a lian 19, a neu 6-na mah khatvei sim kik leng uh ciang. Tua ahih ciangin amaute in nih hi lo, khat bek ahi uh hi. Tua ahih ciangin Pasian in a gawm khawmsate mite in kikhensak kei uh hen a ci hi. I simkhiat kammal tuni-a pumkhat a suak mote a kipanin a za ngai mual kimanin Topa a thakin a thupha piaksak ta hen. Thungen kiamna khat nei ni. Topa Pasian, na bawlsa mihingte leitung dimin a pung a khang ding nong deihsakna hangin pasal le numei nong bawl, nong khatsuahna thupitna ka tel theih nadingun ka hun ka vat ka nuntaknate khempeuh nangmah khut sungah apin ka Topa Jesu min in hehpih kong ngen hi Pa Pasian. Amen. Kha le ei lakah hampha ka sak pen Solomon sangin a kua hampha sa zaw hiam cih leh, Dal Solomon sangin a pa Pa Lian Cin Za hampha ka sa zaw hi. Bang hang hiam cih leh tuni-in a ta a dingin ah mo la thei dingin Topa in ah thupha hong piaksak a, a ta a dingin mo la thei dingin thupha hong piaksak bek hi lo, I gam i lei lam kiatna zong hi bek lo mawte. Mi gam mi lei tuipi kal ah ci-in kikhial lo ding munah mo la ding a Kawlgam pan hong pai cih pen mi hampha innkuan ahihna thu a masa in pulak nuam ing. A nihna ah a tapa Dal Solomon zong hampha ka sa a, Malaysia ciang bek i en zongin Malaysia pan a kiteng nungak tangval nupa suak mi tampi tak om napi in a nu a pate nih lungdamna pawi a zo lo mate. A zo ding zong nu le pa a nungta nawn lo. Nungta lai mah le Malaysia a zo pawi zongin pawi kuap in nu le pate a pai zo lo. Khatna, a nihna nu le pate a sam zo lo. Nupa suak tampi takte sung panin tuni-in ah a pa pianna pa in ah hong zo thei cih thu i mit in i muh tak ciang mote zong mi hampha na hih lam a thu nihna pulak masa ing. Tua khit tak ciangin tuni-in a kigen a kitam gen le na tamzak sim uh khat om kha in cin, tua pen bang hiam cih leh a kuakua in hun hong thawh hi mawk hi. Bang hang a hun hong thawh? A mun gamla ci-in ah, gamla hi lo i ko in bang pan a min en ngah om kisiau ei maw? Hi biakinn bang. Ahi zongin ah no nai khat nai nih bang hong siau te a nin zong gamla thei ci-in ah, ko Saint Joseph ta nin gamla hi lo i. Tua ahih manin ah hun na hawm thei kei un ci-in ah Saint Joseph te min tawh pulak masa leuleu ing ei. Kitakin a lungdam ei. Pawlpi zong tampi tak om a, ahi zongin Saint Joseph Zomi Innkuante tawh hih lungdamna pawi khamkhawm dingin a nong sehna uh zong pawlpi mi tawh nakpi takin a lungdamna hong pulak ing. Hai leh gengen ni ciah lungdamna bei thei lo ahih manin hih hun tomno cik sungah a diakin a siam a hau bang koi lam na tung khin a na ba khin leuleu bang a, ina nong paina uh gamla sa mahmah kha mah ding uh teh. Tua ahih manin kei zong a theih ciangin ah hong nawh hih mahmah ning in ah maw, no a mipi lampang panin ah na nawh ngaih mahmah leu cin ci nang pulak ing ei. I thulu pa phot pen nih hi lo khat cih lungngai lehang, tua thulu bekbek i lungngaihna in ah bang hong phawksak hiam cih leh, no bang teng na phawk hiam cih ing. Ken ka phawk thu ah, aw, nih hi lo khat a cih ciangah ei mihingte zia hi kei mawk ei. Mihingte zia hi peuhmah lo. Nih hi lo khat cih pen mihingte dan zong hi lo. Teihpa zong tawh a kituat thei lo. Khat le khat gawm khat mah cih peuhmah pen leitung mipilte i tuat theih nam hi lo. Tua ahih manin hih leitung dan hi lo hi ci hong kilangsak hi. Leitung paizia, leitung a theory paizia hi leh khat le khat gawm nih a cin nih mate. Tua pen leitung paizia hi a, ahi hang khat amaute ci hi leh amaute nih hi lo khat a cih ciang hi pen mihingte dan hi lo, leitung dan hi ngiat lo cih hong phawksak pah hi. Tua ahih manin leitung dan hi lo ahih leh, mihingte dan hi lo ahih leh kua dan hi mawk hi? Pasian dan hi. Tua ahih manin tunin nih hi lo khat a kici pen Pasian dan ahih tak ciang, tua Pasian koici bangin ah na lam hiam ci-in ah tawmcik khat i en suk ding a, khatna ah Pasian lam innkuan, ahih kei leh Pasian lam nih hi lo khat mah cih na na bulh un la. Khatna ah Pasian in lam i cih leh tua ahih leh tua Pasian i omna pen mi kim i theih, biakna zui cing tengteng i hih manin kigengen hun la mate, vantung mah ci teitei tei ven maw. Tua ahih manin vantung lah, vantungah nih hi lo khat ahih kei leh khat sang a tamzaw kigawm khat ci ni maw. Pen a na omna thu tunin nang le kei i up i san ahi. Lai Siangtho sung i et ciangin Piancil a lian 1 a neu 1-na kimu pah. Piancil a lian 1 a neu 26. Piancil a lian 11 a neu 7. Mate a lian 3 a neu 16 pan 17 le Mate a lian 17 a neu 5-nate ah ei a bawlsa mihingte tungah note pung unla khang unla leitung dimin zo un cih pen Pasian i thupha piak kammal hi. Tua mah a gahkhia dingin ah Pasian mah in na hong sem hi. Piancil a lian 1-na hi a, Piancil a lian 2 a neu 18-na ah Pasian in mihingte khat kia hoih a sak lohna teng, khat kia sangah a tamzaw kigawmin khat a suahna thu na gen hi. Pasian in mihingte thupha piakna pen Piancil a lian 1 a neu 28 hi zaw. Piancil a lian 1 a neu 28 ah note tung un, la khang un, leitung dimin zo un. A lian 2 a neu 18na panin tua sung teng a huampih lian ding a, Pasian in bang ci hiam cih leh mipa ahih tak ciang amah gua a om ding hoih lo hi, cih kam Topa na hi. Isaac i laih hi, cih tel ding nihna phawksak nuam a. Thumna ah tua bangah i dinmun kilaih ahih leh bang mawhpuak ken nei ding a, cih tampi takte lakah tawmcik khat, tawmcik khat i en ding a. Kei tangval dinmun panin ah pa dinmun, zi nei khat dinmun ah Pasian in ah ka mun hong laih mawk ahih leh, ka za hong khangsak ahih leh bang hong pia nuam ahi tam? Bang hong semsak nuam ahi tam? Bang deihna ahi tam? Cih in ah tomno khat en ding a. Innkuan lutang khat ding a Pasian in hong gawm tuah tak ciang, pasalte pen innkuan lutang hi ci-in ah Efesa a lian 5 a neu 23 pan 24 a gen hi. Tua in kei innkuan lutang nei mah leh, nidangin ka pa tawh ka kikumkum zong, ka ute tawh ka kikumkum zong, tuni-in ah innkuan khat dingin ah, lutang khat dingin ah Pasian in ah hong muang tai mawk ve. Kei le kei ka vaihawm hong kul pian ta ding. Kei le kei ka sep ka bawl hong kul pian ta ding. Nidang a pek nih ka zatna mun ah tun pek khat ka zat kul. Bang hang, ka gel ah kei hong uk ding khat om kik e. Ahi na. Nidang a pek khat, pek nih ka zatna ah tun pek khat ka zat kul. Bang hang, ka huh ding khat hong om ta, cih lungsim pawt ding a. Pasal in ah innkuan lutang hi mangngilh lo ding. Nihna ah, nihna ah, pasal in ah innkuan siampipa hi, innkuan a din siampi. Job-te innkuan in ah a dinmun tek uh thei ci ding hiam aw? A pa bel in a dinmun thei ci ding hiam? A tate in ah suah pawi khawng bawl in ah, nisim in ah pawi bawl den ahih manin, ka tate in ah khial kha ding ahih ciang ci-in ah, a tate adingin ah siampi sem a pa in ah nisim in ah biakpiakna pia. Tuni innkuan khat ah Pasian a hong dinsak tak ciang a deihna pen, hih ka zi, hih ka tate a makaih ding mah teh, biakpiakna a makaih ding, Pasian tawh a kinaisak ding, Pasian le i zi i tate kikal ah pate pen palai hi a ni, siampi hi a ni, biakpiakna a makaih ding te hi a ni. Ci. Zite tawh i kimakaihsak ding hi lo, ei pasalte mah in mah teh i makaih ding hi zaw hi, siampi hi hang ci. Sina ah pasalte pen innkuan ah kamsang ci lai. Pasian a mite tungah thupha bawlin, thupha a piak nop tak ciang a gentheih haksatna pan a samkhia ding, a kaikhia ding, a makaih dingin ah pasal mah na zang. A diakin ah Israel mite saltanna panin ah suahtakna a ngah theih nadingin numei na zang lo, pasal mah na zang a, Mosi na telkhia hi. Tua tungtawnin Mosi tawh kithuzak in, Mosi tawh a kithuzakna khempeuh Israel mite ading vive na hi. Israel mite i nuntak kalsuan gamtat sep le bawl zia ding khempeuh pen Mosi tungtawnin Pasian thu na pia hi. Kamsangin na zang hi. Tua ahih manin pasal takpi Lai Siangtho khawng sim ngei lo bangah i om loh ding mah teh. Innkuan lutang takpi Topa kammal sim ngei lo, Topa tawh kiho ngei lo, thungetna nei ngei lo cih bang i om leh pen i panmun i dinmun Pasian hong piak pen a pua zo lo kha ding hi. Lauhuai hi. Tua ahih manin nisimin Lai Siangtho sim i zi tate i innkuan pen i pasalte mawhpuak hi. Kan tampi takte a nung a i ngaihsut dingin ah i sungte pen ci ni maw, sungte tawh kamkum cih khat thu na luang in ah, Paikhiatna lian 18na ah leitung bup ah David ahi lo, Mosi in ah a sungpa Jethro tawh kam a na kum manin tuni ciang dong ki-uk zia pen leitung bup in a nuamsa pen. Mosi in a sungpa na na thusim kei hen la, zin na na do kei hen la, a pai lai na na dawn na na muak kei hen la, ankuang na umpih kei hen la, zong na ho bek kei leh a sungpa. Hih zah ciangin leitung a ki-ukna pen a nuam kingah kha lo thei hi. Mosi tungah a sungpa Jethro in ah ki-uk zia ding, kimakaih zia ding, kilam zia ding a cian advice mah teh a piakna bangin tu-in ah leitung a ki-ukna, Kawlgam na mah teh tua ki-ukna tawh ki-uk hi. Bang hang hiam cih leh se ing mu, ya ing mu mate, i neihte pen Mosi sungpa Jethro in Mosi a cian a piakna, ngaihsut a piakna leitung mukna i zang hi. Tua ahih manin pasal pawlkhat kipasalsak mahmah pong in ah, a sungte khong thusim vet lo cih khat om miumiau leuleu ve. Thudon vet lo cih khong maw, a min tong lo kei ning in ah, ka theih tu-in ah tu bang a nei ta, a teek ta, zong sih lam a man uh mate, kum tawh kituak in ah sipaih dan ding hi leh teek ta, a sungte kiang bang bel zin tung nuam vet lo hi lian maw, midangpi kiang hong zin va tung sese cih khong om ahi. A midang a zin tunnate sangin a sungte kiang tung le kinai zaw lai. Aman pen tua pen sung mai pilna tuak khai hiam, a sungte thusim vet lo, thudon vet lo, kin vet lo pawlkhat om hi. Ahi hang tuni-in ah Lai Siangtho i muhna tungtawnin sungte, i sungnu i sungpate pangpuna in ah i ma hong zangsak mate, i gam hong paisak hi. Sungte pai thei lo hi, tua pen pasal i mawhpuak hi. Hai leh a nungah thulina ah tua ahih leh nute mawhpuak, ahih kei leh mo nungakte mate, mo thakte mawhpuak tampi takte sung panin a huam in ah thu thum thu li khong i en ding a, khatna ah bangbang hi leh kei ka piankhiatna limlim ka mawhpuak pen ka pasal huh ding cih peuhmah i theih khial het lo ding, i mangngilh khial het lo ding thupi hi. Pasal huh ding hi cih lungtang i puak nak leh nupa kikal cih mah teh nuam lo cih ngei lo ding, kilem lo cih zong ngei lo ding hi. Dena i cih bangin pasal huh ding lungsim khat hei kha in ah, pasal huh ding cih bang lungsim khat a om kei tak ciang nupa kikal buaina, innkuan sung buaina piang thei. Pasian i hong piak mawhpuak bang pua peuh lehang innkuan nuam lo ci om ngei lo hi. Tua ahih teh amah a huh dingin ka bawlsak ding hi, a ci Pasian in tuni kei Solomon huh ding, Dal Solomon huh ding keng piangsak hi mawk ve cih bang khat in ah lungsim kipuak theih nak leh mailam ah kiman ding hi hang ci. A nihna, pasal upna mang ding na ci ngeungeu lai. Efesa a lian 5 a neu 22. Tuni ni a kiteng nupate kigen thei nawn lo ahih manin pasal nei nai lo numei khempeuh a cian khat hi Lai Siangtho hong letsong nuam ing. Pasal upna mang ding cih takteh ka man ngak, kei hong uk ding a ka deih pasal mah tenpih ning cih lungsim na na nei lo khial lo ding hi teh. Pawlkhatte na pasal tenpih mah teh, sun teng a ko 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 napi na zan teng ngai veve. Numei pawlkhat om se ve. Sun teng a simmawh bawl. Nau bang a neih te hi na pa dengdang. A dengdang pa i zi, a dengdang pa i ukna nuai a om ding ahi lam teh a kha lo mah teh. Tua ahih manin hih pa in ah kei hong uk leh ama ukna man ngap ing cih pen numei in ah pua a, tua tawh pasal i zon ding, lawm i zon ding, innkuanpih i zon ding pen thupi mahmah hi. A thumna ah numei mawhpuak, tate tungah pattah ding pen Paunak a lian 31na ah mah teh, Lemuel, kumpi Lemuel a nu in ah a thuhilhna cih om hi. Ka ta aw, tua ci, tua ci, tua ci inla, tua ci, tua ci, tua ci kei in, a tat zia ding le a tat loh zia ding te hilh. Tua pen a nu i hilhna hi. Hih mun sang tak leuleu a nupi pawlkhatte a tate uh a pate tang hilhsak nuam leuleu. Hih na tapa, hih na tanu hilh haw ci-in a pate mawhsak nuam leuleu hi. Hih bel hi lua, pate hilhna ding zong tampi tak om ahi hang, i vaipuak lian ah a tamzaw pen nute inn ah om zaw i hih manin, tate tawh kithuah i hih manin, nute tawh hun tam a zang pen tate hi. Tate tawh hun tam a zang pen pate hi lo hi. Tua ahih manin nute khut sungah tate a tamzaw om a, nau lawi a vei khut in a vei uk hi, ci-in ah mipilte na na mu uh hi. Tua ahih manin nute thupit zia, nute makaihna pattahna thupit zia le tate tungah nute mawhpuak pen a thupi ahih zia a tawpna kihen gen nuam hi. Tawpna ah teekte it ding cih ziau pen gen leng a ol mahmah napi in, a taktak a a nuntakpih Lai Siangtho sungah mawte tampi takte lakah khat Ruth mah in a na nuntakpih sa hi. A pasal si, ta nei lo. No gih ding ci peuhmah lo, a teek nung kibang kam nge. Na paipai na ka pai ding, na Pasian ka Pasian hi ding, na mite ka mi hi ding, na sihna ah bangci ka kivui ding ci ci ciat hi. Na sihna ah ka kivui ding hi. Tua pen leitungah mawhte cin a taktak hi Ruth pen Moab minam hi, Israel minam hi lo lai hi. Gamdang minam ci mai ni maw? Ahi hang a nungta Pasian i cik Jesu Khazih hong suah nading khanggui kizopna khat na hi. Bang hang hiam cih leh a lungsim khempeuh tawh aman Topa pom, a lungsim khempeuh tawh a teek nung aman pom. A pasal za a za a it bangin a teek nung zong it maw? A pasal sih khit hang, ka pasal si a ka phal lam ve kei ci a kinging cih lo. Ahih manin Pasian puak suaksak lo hi. Tunin teekte i it manin sung ing, bai ing, na ing, a cite ci bang kisam hi. Tua hi tak ciang teekte itna ah Pasian hoihna kilang a, Pasian i ngimna tangtung thei hi. Pasian i ngimna i nuntakna a tangtun nadingin i pasal i it mah bangin i teekte i it ding ci-in ah tuni-in ah i hanthawn tha kipia nuam a. Tua hi leh hih thu teng i et khit tak ciangin bangbang hi leh a tomin ah ko nupa pen Pasian in hong kawm hi. Nih, nih hi nawn loin khat ahi ta uh. Kua tawh nih tawh, Pasian tawh nih tawh, mate, hih leitung tawh nih tawh, leitung mit tawh, leitung khuak tawh, leitung ngaihsutna tawh a kiban thei, a kimu theite hi lo. Pasian tawh nih tawh, ko hiam pen nih nawn loin khat ahi ta uh. Tua ahih manin hih nih pen khat dingah a hong gawm tuah Pasian na hi. A gawm tuah thei dingin a piangsak ngiat, a bawl ngiat zong Topa nangmah na hi. Topa nang hangin ka lungdam, ko gel hong suk tuah manin cih nupa lungsim ko ding a. Tua hun san takah Pasian i deih ahi ama lungkimna pen pasal i neih, zi i neih manin Pasian lungkimna khat hi a, Pasian i deih innkuan a lam ding i hih manin pasal mawhpuak tampi takte sung pan maw tawmcik i gen a, numei mawhpuak tampi takte sung pan tawmcik i gen. Hih gen sunsunte a zaizaw in ah no na la in na nuntakpih thei ding ci kin bang na hi. Pasian in Mosi tungah thukham 10 na pia in a zaitakin a kikhen teh 613 pha hi. Tua bangmah in a zaipi in i et zawh kei hang hih a tomcik a i mawhpuak i etnate a tangzai zawh in no na la in na nuntakpih theih nadingin a Topa'n thupha pia ta hen. A thutungte a zom to hi in ah. Nupa pumkhat suahna ah kamciam zong kul sese lopi ci hi lua hi. Kamciam mana kiten ding i hih leh bel lauhuai mahmah ding hi. I kiten mana kamciam hi zo ni. Kamciam mana a kingai hi loin i kingaih i ki-it mana a kiten hi zo ni. Ci-in ah thu masa in gen ni. Itna man taktak ahih nak leh Pasian in zong a it a ta, ei a tate mah na khempeuh kamciam hi. Kamciam ni leh hong pia hi. Kamciam ni leh mate. Tua ahih manin nupa kikal ki-itna sungah kamciamna mah tawh i kipsak dingin ah tuni-in ah a kawm peuh hong zawn hi. Eite a pai mimal khempeuh zong Topa mai leh pumkhat a suak i mote mai-ah tecite i hi ci-in ah kiphawksak masa nuam hi a. Tua ahih manin i vekpi in ah mawhpuak a nei hi. Nang zong na tutna mun panin ah Pasian a dingin ah kiu khat panin ma a pang mate, na a sem na hi, mopuai a dingin maw, hih mopuai a dingin ah teci khat in ah ma a pang na hi ci-in ah mipi kiphawksak nuam a. A leh hih i thudotna ciamna a om nadingin ah a masa in a monu le mopa a mai lam hong ding pen, lam a teng hong ding pen ah thu kidotna le kidawnna sak ni. Taite paitosak ni maw. A le thudotna kipan pah ni. Mopa Tang Dal Solomon aw, monu Lia Cing Ngaih Nem pen ka zi dinga Pasian hong piak hi cih na um hiam? A le monu Lia Cing Ngaih Nem aw, mopa Tang Dal Solomon pen ka pasal dingin Pasian in hong piak hi cih na um hiam? Um hai. Tua i dotna um cih ciang i lungsim khempeuh pia i upna hi a, tua upna mah in zong vantung hong tun ding na hi hi. Tunin nang le kei vantung i tunna Pasian tawh innkuan khat i suah theihna pen upna um loin bangbang masuan kizom thei lo hi. Tua ahih man upna mah Pasian a na deih hi a, tua upna pen lungsim khempeuh i piakna tungah a kiza kammal kinga-in tua tungah upna tawh Pasian innkuan i suah theih mah bangin tuni in ah zong hih mopa le monu i thudotna a dawnna i za tek a, tua tungtawnin tu in ah pumkhat suahna kiciamnate a ban a zong to hi ni. Amau a upna uh, a kimuanna uh tungtawnin ah kiciamna lam a paitosak suak hi pah ni. Keimah Tang Dal Solomon in. Keimah Tang Dal Solomon in. Lia Cing Ngaih Nem pen. Lia Cing Ngaih Nem pen. Pasian in. Pasian in. Ka zi dingin. Ka zi dingin. Hong piak ahih manin. Hong piak ahih manin. Itna bulphuh in. Itna bulphuh in. Tuni a kipanin. Tuni a kipanin. Ka tenpih ding hi ci-in. Ka tenpih ding hi ci-in. Pasian mai le. Pasian mai le. Pasian mi siangthote mai-ah. Pasian mi siangthote mai-ah. Ka kiciam hi. Ka kiciam hi. Monu kiciam maisak ni. Keimah Lia Cing Ngaih Nem in. Keimah Lia Cing Ngaih Nem in. Tang Dal Solomon pen. Tang Dal Solomon pen. Pasian in. Pasian in. Ka pasal dingin. Ka pasal dingin. Hong piak ahih manin. Hong piak ahih manin. Itna bulphuh in. Itna bulphuh in. Tuni a kipanin. Tuni a kipanin. Ka tenpih ding hi ci-in. Ka tenpih ding hi ci-in. Pasian mai le. Pasian mai le. Pasian mi siangthote mai-ah. Pasian mi siangthote mai-ah. Ka kiciam hi. Ka kiciam hi. Keimah Tang Dal Solomon in. Keimah Tang Dal Solomon in. Lia Cing Ngaih Nem pen. Lia Cing Ngaih Nem pen. Tuni a kipanin. Tuni a kipanin. Nop hun ahi a. Nop hun ahi a. Haksat gentheih hun ahi zongin. Haksat gentheih hun ahi zongin. Cidam hun ahi a. Cidam hun ahi a. Damloh zawngkhal hun ahi zongin. Damloh zawngkhal hun ahi zongin. Lungnop kipah hun ahi a. Lungnop kipah hun ahi a. Lungkham mangbat hun ahi zongin. Lungkham mangbat hun ahi zongin. Pasian deihna tawh kizui-in. Pasian deihna tawh kizui-in. Itna tawh limbawlin. Itna tawh limbawlin. Donin. Donin. Kemin. Kemin. Khoiin. Khoiin. Vakin. Vakin. Nusia lo. Nusia lo. Taisan loin. Taisan loin. Khantulpihin. Khantulpihin. Ka tenpih ding hi ci-in. Ka tenpih ding hi ci-in. Pasian mai le. Pasian mai le. Pasian mi siangthote mai-ah. Pasian mi siangthote mai-ah. Ka kiciam hi. Kiciam hi. Keimah Lia Cing Ngaih Nem in. Keimah Lia Cing Ngaih Nem in. Tang Dal Solomon pen. Tang Dal Solomon pen. Tuni a kipanin. Tuni a kipanin. Nop hun ahi a. Nop hun ahi a. Haksat gentheih hun ahi zongin. Haksat gentheih hun ahi zongin. Cidam hun ahi a. Cidam hun ahi a. Damloh zawngkhal hun ahi zongin. Damloh zawngkhal hun ahi zongin. Lungnop kipah hun ahi a. Lungnop kipah hun ahi a. Lungkham mangbat hun ahi zongin. Lungkham mangbat hun ahi zongin. Pasian deihna tawh kizui-in. Pasian deihna tawh kizui-in. Itna tawh limbawlin. Itna tawh limbawlin. Donin. Donin. Kemin. Kemin. Khoiin. Khoiin. Vakin. Vakin. Nusia lo. Nusia lo. Taisan loin. Taisan loin. Khantulpihin. Khantulpihin. Ka tenpih ding hi ci-in. Ka tenpih ding hi ci-in. Pasian mai le. Pasian mai le. Pasian mi siangthote mai-ah. Pasian mi siangthote mai-ah. Ka kiciam hi. Ka kiciam hi. Le tua i zak amau i ki-ukna, khat le khat tungah kimuanna tungtawnin Pasian mai, Pasian mi siangthote mai-ah a kiciamna uh zui-in, itna tawh a kiciamna uh zui-in Pasian mai le Pasian mi siangthote mai-ah Pasian sila ahi, sawltak ahi keimah Reverend Son Sian Pau in Pa min, Tapa min, Kha Siangtho min tawh khut kilen pumkhat suahna ka pia hi. Tu-in amau tegel nih hi nawn loin khat ahi ta uh hi. Tua ahih manin Pasian in a gawmsate kuamah in khen kei ta hen. Thungetsakna nei ni. Na lungsim sung panah no thu na ngetsak un la, ken hih panin a gingkhia in amau nupa a dingin thungetsakna hong nei ni. A nungta itna Pasian le hehpihna Topa, nangmah kihawlkhawm in nuamsa in innkuan khat a suak dingin mihingte nong bawl a, na bawlsa mite thupha pia in, note pung unla, khang unla, leitung dimin zo un, ci-in na thupha piakna khaici tuni-in Tang Dal Solomon le Lia Cing Ngaih Nemte tungah nong tungsak a, Tang Dal Solomon a dingin amah kia om ding hoihsa lo na hih manin, amah tawh a kituak a huh ding Lia Cing Ngaih Nem hong bawlsak Topa, na tungah lungdam ko-in min siangtho ko phat hi. Minthanna khempeuh nangmah tang ta in. Topa, tuni-in amau tegel in nangma mai le nangma mi siangthote mai-ah ki-ukna, kimuanna tak tawh kiciamin, pumkhat suakin khut kilenin a om laitakun, nangma Kha in amaute lungsim pumpi kha hong bawm tuah inla, mailamah pasal in pasal mawhpua, pua zo in a zi tungah itna tawh na semin mapangin, a zi in numei mawhpuak pua in a pasal tungah nangman thukhun hong bangin, a pasal huhin donin kemin vakin a makaih a lamlakna sungah a nungta a pasal ukna mang zo dingin thupha hong piaksak ta in. Topa, mopa zong thupha hong piaksak inla, a sungnu sungpate le a sunglamte a en zo ding, a kom zo, a huai zo ding, a panpih zo ding ma hoih hong hisak ngiat ta in. Monu zong thupha hong piaksak inla, a teekte mai mu in, a pasalte lamah a man nawtin, hih banga mo hoih ci-in mite in a phat, a nungta Pasian zahtakin a nungta mo hoih hong hisak ngiat ta in. Tuni Topa, mihingte ka hih uh leh a puatham ka kimuhna uh leh ka mit uh muhna, ka bil uh zakna ciang tawh Topa kicing zo lo a, ahi hang nangmah in zi hoih taktak hong pia Pasian na hihna tungtawnin tuni-in nangma gawmsa hih nupate, nangma piak dal a dingin a hoih penpen zi hoih Nenem na piaknate a tawntungin kipaisawn dingin thupha hong piaksak inla, thusia lasia, natna satna, migilote ngaihsutna a pawlpawlte tawh Topa amaute nuntakna sungah ki-itnate a kicimsak thei a pawlpawlte pan hong khia inla, nangma vanglian khutin amaute lam hong pi in, na vantung mite amau nupa kimah ki-a khual hong satin, sun in zan in hong cing hong kem hong dalin, na thupha om bangin suan le pa hong tawi in, tanu tapa tampi nei in, a piangsak pa Pasian lungdamsak le a piankhiatna uh nu le pa sanggam u le naute lungdam kipahna nupa hoih innkuan teng suaksak ngiat ta in. Leitung masuan sep le bawl ciatah zong cidam takin a mang khempeuh gawmkhawm in khat kia om ding hoih sa lo a, a huh ding mi bawlsak in, Nihte gawm khawmin khat a suaksak ka Pasian tungah ka Honpa ka Topa Jesu minin hih nupate hangin lungdam ko kawmin na khut sungah amau mai-ah nuntaknate khempeuh na minthan nadingin apin na hehpihna thupha hong ne sangsang ka hong biak Pa Pasian. Amen. Khai le tu-in amau a ding thungetsak na man khit tak ciangin amau i ki-uk kimuanna tawh kiciamna dungzui-in tu-in letmat thu ngaisak ding hi hang. Hih letmat thuhna ahih leh laidal tung bek a letmat kithuh bek a, laidal tungah letmat kithuh manin nupa kip nupa khote hi zaw lo a, ki-it kingaihna tawh nupa kip nupa khote i hih manin nang kong it mah hi, nang kong ngai mah hi, nang kong tenpih ding uh a Pasian piak hi cih i tel manin laidal tungah teci a pang i hi zaw hi cih lungsim tawh letmat i thuh dingin khatvei ka kiphawksak hi ni. Ka leh letmat thuh dingin ah Tangdal Solomon amah na sam hi ni. Kha leh monu Lia Cing Ngaih Nem. Letmat thuh Lia sam hi ni. Amau a dingin hi mah hi, ki-itna tawh pumkhat suakin Pasian le Pasian mi siangthote mai-ah pumkhat suahna a la uh hi ci-a vantung dongah teci a panpih theih dingin pasal teci pang ding, a teci ding pasal mo le ahi Kap No letmat thuh ding sam hi ni. Tu-in monu lampang panin ah hi mah hi, itna man tak tawh Pasian mai le mite mai-ah pumkhat suak a, ken amau a ding teci ka pang mah hi ci-in ah teci panna letmat thuhna hong neihsak dingin ah Zo Dik Lun Topa min ka sam hi ni. Kha leh hih bangin ah tuni-in Pasian mai le Pasian mi siangthote mai-ah kimuanna tak, ki-ukna tak, kingakna tak tawh pumkhat suahna a la Tangdal Solomon le Lia Cing Ngaih Nemte tungah amau i ki-itna a lahkhiat theih, mit a muh theih dingin a kiciamna uh letmat thuhna laidalpi amau nupa tungah piakna hun ah a la hi ni. Khut betna tawh mang sia le. Halleluiah, dam hang. Tu-in ah hunte a ban a zom to hi ning. Tente thupha piakna tawh mate hun khempeuh a khak hi ning. Tu-in ah pawlpi lampang panin ah thuzaksakna pulak ding a om bangbang Saint Luke's Zomi Innkuan pawlpi panin ah a sam hi ning ei le. A lian 12, a neu 15 hi a, a lungdamte tawh na lungdam khawm un la, a dahte tawh na dah khawm un, ci ahi. Haksatna i tuah ciang kua in hong haksatpih ding a, i lungdam ciang kua in hong lungdampih ding hiam cih tu lianin i mailamah a thei khol kuamah gen lo hi. Sentosa Zomi Innkuan ah Dal Solomon te kum khat suahna pawi ah note hong pai khawm ding cih zong cikmah hunin mangin kiman ngei lo hi. Ahi zongin ah tuni-in ah Topa in a lamdang takin ah nang le kei unau sanggam khat lungdam khawm dia kilawm, haksat hun ciang thuak khawm dia kilawm ahihna teci thak hong lahna hi tam maw cih ka ngaihsutna om hi. In tuni-in ah i thubul uh om mah bangin ah Sentosa Zomi Innkuan in ah a lungdam huai mahmah, na hoih a mu hi Pasian kammal in a cih hun tawh hun limci i lakna sungah lungdam loh theih loh, nuam loh theih loh, kipak loh theih loh zah dongin ah lungsim ah lungdamna hi lianpi in ah mun a hong lakna tawh kizui in i lungdam lahna kam bek tawh hi lo in ah lai kawm neu khat Sentosa Zomi Innkuan min tawh tuni a kum khat suahna a hong la nupate tungah lungdampihna pia nuam hi hang. Ni 8, 12, 2014, Monday, kum khat suah lungdampihna. Tang Dal Solomon le Lia Cing Ngaih Nemte kum khat suah lungdampihna laibawm khat Sentosa Zomi Innkuan in min lak pan min ngaih pen Honpa Jesu Khazih min tawh kong pia uh hi. Khat peuh in ah hong sam nading ah Jesu min tawh sam hi ni. Khut beng na tawh muak ziahziah ni le. So, lian a sa hi om le om. Amah tektak ni na. Tua na, a tawpna lamah innkuan kik leng cih kingsan om ni hi na. Tua zawh, i sak zawh ciangin ah, siapa in thupha piakna le nek le dawnna dingin ah thunget khopna tawh hong zom ding a, tua mah in ah innkuan kik leng cih ding om ahih manin ah meiset kawmin ah ding pak hi lai ni in ah, tuni in ah, pawi bawlna pa Cin Zan Lian i te innkuan pan ah pawi bawl ahih manin ah, diakdiak in ah Pa Cin Zan Lian hong ding masa lai. Tua in ah mo pawi bawlna hi mote nupa hong ding na maw. Tua leh a nungzui mo liate hong ding le maw. Tua leh inntekte i a innkuanpih teng, Dal Solomon i a innkuanpih teng hong ding se tua leh. Lungdam ngei. Tua leh monu i a sanggam innkuan lam pan maw, tua teng hong ding sin ua leh. Lungdam ngei leh. Tua na, tuni na, kum khat suahna hong neihsak ahi Sia Suan Sian Pau ding leh. Tua na, Sentosa Zomi Innkuan pan a, chairman a ka na zat uh ahi Pa Thang Suan Dong. Tua na, Sentosa Zomi Innkuan mah pan a, ka na zat uh ahi Pa Pau Pi. Lo tuni-in ah Sentusa Zomi Innkuan pan hi pawi ah a sim teng ci ni. Tua ding sia sim ua le tua teng in pawi sim bang pai. Na ding sia ko, ding sia ko ko. Sentusa pa, pai teng maw. Sentusa pa. Pai pawi sim tong maw maw. Dik siat sim maw. Ni, tua le. I din lam in ah, la, Pasian phatna la, innkuan ki leng ci sa in ah, siapa in ah, kop biakna le, ne le dawna ding in ah, a hun cawkna, ai sang ni, Topa in i sepna khempeuh ah, ama minthanna le, in, nupa suahna a kip ngiat suak ding in ah, thupha hong pia kim ciat ta hen. Kiam phu mai hi. Mai set pak ning. Innkuan pen kilawmna, innkuan Nuam Topa, ko mite ngaihsutna le geelna nangmah thukimpihna sungah hong omsak manin tuni-in Tangdal Solomon le Lia Cing Ngaih Nemte nangma mai le na mi siangthote mai kum khat suahna hun nangma khut sungah ka kipat ding hun kong ki-apnate hong dawng a, nong makaihna tawh a tawpna tua ciang gualzawhna nong muhsak manin na min siangtho pan a tawh lungdamna kong puak masa ahi. Topa, hih nupa suahna, kum khat suahna i tungtawnin minthanna khempeuh na ngai ta hen. Leitung hamphatna le a kilawm thupha khempeuh amau nupa pa kipanin a hong pai na tate khempeuh ading hong suaksak ta in. Topa, nuam tu-in amau innte te in ah a pai khempeuhte tungah na piak thupha sung panin itna tawh a khenkhiat nek le dawnte zang ding ka hih manun hih tungah thupha hong pia inla, a nel lo mal kim adingin taksa cidamsak, thadim thatkhauhsak in, tua tungtawnin kha lamah nangmah tung kinaisak nek le dawn sak inla, a piakhia na tate adingin a sawk uh sumbawm paibawmte nang adingin a kipiakkhiatna sumbawm paibawm, a sawkna khut le bante zong nang a ding a piakhia khut le ban, a lungsim ngaihsutna khempeuh zong nang a ding piakkhiatna lungsim ngaihsutna a zahzah a tua a khanna hong hisak ngiat ta in. Nuam Topa, nangmah nong makaihna tawh hun tei ciang mualsukna tua lungdamna kong puak hi. I Pa Pasian hong itna thupha ahi zongin, i Topa Jesu Khazih hong hehpihna thupha ahi zongin, Kha Siangtho Pasian kipawlkhop nopsakna, ki-itna, kilemna, kithutuahna, lawhcin gualzawhna paina in tuni-a Pasian mai, mi siangthote mai-ah kum khat a suak Tangdal Solomon le Lia Cing Ngaih Nemte nupa a kipan hih biakinn khualzang a hong pai Pasian mi siangthote a neu pen pan a ham pen nuntakna tu le a tawntungin hong om tawntung ta hen. lungsim thu hi lo, tui ciamcin phawkna zong hi lo, taksin thu tawh mubang kingai, Sianmang gelsa hi hang ngai aw. Singtan tongsia hong lellel zaw, phu bang kho ding tong i ciamteh, ngilh kei ni maw gua bang hi sung, sian tawh pai bang kop den ni maw. Mite ading thupha limhoi limpha, hi zaw nang lumbang hong sung aw Sian aw. Israel-te napi bang na laukhan hong makai aw. Nupa hoih innkuan nuam pen hong hisak aw. Heh suak ka thang pai khak ciang